dan thupeh som amu nau mol chu, mol theng ahi. Mol theng ahi a phattheichanna, Israel te a dinga phattheichanna ahi vangin, Pathen in hilai mun a chu um den dingin, amite adei pon ahi. Hungdoh tauvin, nahung sot val tauve, ati. Ahile ahungdoh uva hi a purpose, ahungdoh na diu purpose ipi ham iti ahile, Canaan gam chu lut tauvin, katep kit le gam chu ti ahi. Tuni hin ve hite. Ahungdoh uvin. Joshua lamkaina in Canaan gam alut uve, ibon uvin ihe uvin ahi. Pathen in ana seina Abraham, Isaac chule Jacob koma khoiju le bongnoi lona gam ati hi. Tuni hin eiho hi kidoh nom ahi. Canaan gam hi khoiju le bongnoi lona mun hinam ti jong hi sei thei kha dau nai. Velen tunia jong hi Israel te hi lungmong a um man lou ahi uvin ahi. Gal le dol ahol uvin, ahinlah amahon Israel chaten gal asat ni le Pathen in asat ti pa vang hi akimu ahi. Atu jenga jong hi Pathen in Israel te a dinga hi tumpi jing ahi ti kinel na ding umlou ahi. Khoiju le bongnoi lona gam chu Israel te ahung lhung uvin, acheng uvin. Tuni chan teng acheng uvin ahi. Ahivangin amite Israel chate hi koimacha lungmong in aum pouve. Tuni chan teng hi gal a dinga prepare hi jing jing ahi. Gal a dinga botsa um jing jing ahi uvin ahi. Ahung uva hin galmi hi Mosi makai le ana sat lhah ahi. Gal asat le, Canaan gam alut uva asat keu ahipon, lut dinga aum uva pat a hi mi hin atek ana bol pan ahitan, hiche Mosi lamkaina gal ana kibol ahitan ahi. Abana Jericho hung kinoh chim a, aban bana ana lah pau ahile, thusim a ihet pau ahile, Joshua lamkaina alut pau ahi. Alutna chang uva hi, alutna diu lampi a kona hi, amaho dinga pang galmi, galmi hi asat sau ahitai ti jong hi, iga seidoh nom u ahi. Ahile tuni in, nitin hinkhoa eiho in jong iga gel thei chu, i Christian hinkhoa hi Pathen in amite chu asohchanna Egypt a konin chamlenna mun Canaan lhung dingin tohgon ana neipeh in. Hiche atohgon chu alolhin a, ahung chen uva, ahung um teng ule, ajui ding dan thusom hi ana pen ahi. Pathen in agon tobang bangin amaho hi ache in. Ahi, hilai hin Bible chang hi akidang tah tah aumin. Deuteronomy sung hi ivet na hile, amaho hi kum 40 sung hi kijot uva, gamthip a chu che ahi. Kum 40 sunga chu van manna neo ahi. Hiche sunga hin Deuteronomy hi ivet na hile, asil u, achen u, van ho hi khatcha ase poi. Keng chu akiseu jong chu khatcha ase poi tin jong akisei in. Hiche jong hi thil kidang tah khat vang chu ahi. Ahile amaho hung kitol uvin, Canaan gam hung lhung tauvin. Khoiju le bongnoi lonna gam tia amahon kinepna neitah a ahin jot u hi, gal le kou dimset in ahung uve, Canaan gam hi ana lon uve, ti hi tunin iseidoh nom uve ahi. Hiche thusim a kona le, hiche thilsoh a kona tuni, eiho Christian te hinkho hi ivet kah diu tunin ikideisah uve ahi. Pathen in amite chu Sinai mol a dan thupeh kipehna muna aum u chu aphatai, nangho hung doh tauvin ati pan in. Tunin eiho Christian te jong vangam ilut theina diuvin Pathen in eikou uvin. Eima, eima umna, eima, eima dinmun a konin hung pot tan tin tunin eikou uvin tin gel le hen. Inatohna a konin Pathen in eikou tai. Ama a, ama koma um ding tunin eikou uvin tin gel le hen. Iti la thei dem ti pa hi tunia ikidoh nom chu ahi nahi. Israel te hi Pathen thute, Pathen in atepeh gam alon lut vang uva chu chamna le lungmonna neilou ahi. Ahivangin eiho a Pathen in eitepeh u gam, eiho a dinga Israel te kitepeh sanga athupi joh le anop joh dan dan chu ilhun teng ule, vangam ilhun teng ule, gal le tol kisei talou ding ahi, kiti. Israel te a dinga kitepeh gam chu alhun uvin gal le tol tamtah san ding. Eiho a vang hi gal le tol umlou na ding mun chu Pathen in eitepeh u ahi, ti jong hi tunin iga seidoh nom kit u ahi. Pathen in ami Israel te chu hidinga gonpi khat anei teng le, lamkah a hin ijat hahsatna toh jongle, ajo jo thei ding lampi aton kit le hi. Avel in kasei ding kit le hen. Don ding tui anei lou phat uvin, songpi chunga konin Pathen in tui ahung dohsah in ahi. Neh ding changthah anei lou phat uvin, Pathen in vana konin changthah apen ahi. Tunin jong eiho, vangam ilutna diuva, vangam lampi a iche jing lai u hin, Pathen in vangam lut dinga tohgon einei peh u ahi jeh chun, ilut theina diuva jong lampi eihon diu ahi, ti hi seidoh nom ahi. Israel chate chu Canaan gam lutna dinga chu gentheina tamtah ato u ahi. Hitobang banga chu tunia hi eiho jong vangam ilutna diuva hi gentheina tamtah ito u ahi. Gentheina ito ho lah a hi tuni hin kive hen lang hile, sei ding hi atam atam inei diu ahi. Hiho lah a hin ve le hen. Tuni i society dinmun ivet a, i Pathen hou dan dinmun ivet a hile, hoiche Pathen hou pen hiding a, hoiche Pathen hou pen hiding lou hitam ti jong hi lungdon aumin. I kilamkaina ivet a hijongle lungdon aumin. I kiheina lam jouse hi abonchakeiya lungdon ahi. Israel chate chu a destination a lutna dinga kihe, ahivang lamlhung lung ahin, jing le ipi kato ding ham ti koimachan hepouve, aboi lhum kei ve. Langkhat a sei dingin, eiho jong vangam a dinga, i destination i lutna ding chu vangam ahi ti hi kiche. Israel te a dinga Canaan gam ahi bang chun, eiho a dinga vangam ahi ti hi kiche. Ahivang hiche lamlhung ahin, boina hi imi gel uva, itoh soh kei u ahi. Ahile Pathen in Israel te chu boina ijat ato uva, ahilouleh machal mona thei dinmun tamtah ato uva hin, Pathen in lampi ana hon tin, ana nesah thouvin, tui adonsah thouvin, isei be a hile, Deuteronomy 29:5 chu ivet a hile, asil u le chen ho von ho chan geiya sil u hina Pathen in tijat abol peh. Hibang banga chu tunia jong hi eiho tahsan chate, vangam lut mong mong dinga kigel kha mi ho hi, hahsatna lentah iti laitah pa hi Pathen in eini a dinga vangam lutna igel doh theina dinga chu eikoi peh ahi ti hi. Ijong a vel in ga kapo le hen. Lampi achom langa chun Pathen in ami Israel te chu ana pui henlang Canaan gam chu lhut le, Canaan gam a chu hahsatna ato teu le naicha khat ahi jeh a chu Egypt gam lam in ale kit u. Hijeh a chu gentheina tamtah ato phat uva hi, Canaan gam alhun phat uva chu Egypt gam a min che nomna pa chu um talou ahi. Alampi a gentheina le hahsatna ho chu agel to ngam chat tapouve, alhun uva hin Canaan gam a hin detchet in alhung tauve. Tunin jong eiho nabol pai lou te kasei em. Leiset a, o leiset a gentheina jouse ana um lou hile, vangam kangai jong ana um talou ding ati hi. Ati le chun ipi kiseina ham ti hi ken kana hahet thei pon. Hoisel a igel a, leiset a gentheina aum chan a hi Pathen mite chun vangam nai nomna, vangam um nomna pa chu ahi. Hiche hin ve le hen Pathen tohgon pa hi purpose ahi lai kasei nom chu. Dan hi kapen kan sei ding tan. Ami masapen Adam le Eve achonse hon in Pathen alunghang in Eden hon a konin anoi. Pathen in Adam le Eve in chonsetna seingai louna anei hon a chu alim le mel a asem a, chuti le kivoppi dinga, ganhing ju le va dang toh kibang lou peh a, ama tobang ma ahinna bol a um e kiti. Chuchan geiya ama lim le mel a asem a ahinna bol a um a, angailut tah tah ahi a ibola anodoh lou ham? Asei ngai louna pa hon jong japet pen a chu hichan geiya na kiseipeh hon a ibola sei na ngai lou hon ham ti hen lang. Ngaidan jong le ipi asei na um ham? Ahivang chu chabol lou ahi. Pathen in akitepna bang bang a chu anodoh. Anodoh a pat a chu amani hi khahdohna khat anei. Adam le Eve. Nodoh hi hen lang, ngaidam jeng hen lang hile. Lamdang a sei ding chapang thusen kisei le, granted a la hon ding. Hitia sei hi, asei kangai lou ham? Theiga hi nane lou ding ahi ti hi Pathen in kane hon ta, ahivangin chuchan geiya lunghang ta, eingaidam thotho ham nai ji, ati. Chutia chu khatvei kingaidam uva, Adam le Eve in abol ngai ngai, abol chom chom in hon e. Ahinla Pathen in asei ma bangin, nathi hon ding ahi, napom hon ding ahi, ikiguijop nau pat ding ahi. Anu, anodoh ahi amani a dinga. Vangsetna ham, mo hilou ahi. A-ul hon along in, genthei tah in le din cha ding kihol tho hon tai ti Bible in asei in. Ahivanga chu ahi amani vangse hon am, avangse hon. Ipi a iti vangphat hon am tile, Pathen hi hou ding ahi. Pathen thu hi ngai ding ahi. Pathen hi jabol ding ahi. Asei lun ding ahi ti pa hi khonung a hegel hon ahi. Kasei dan hi hethem ding katin. Ipi jeh a chu chu isei thei ham ti ahile, amani kinodoh a, tulsa lona natoh hon ahitai, kivelna ding aumpoi. Ahivangin akinodoh hon a pat a lesson phapen a amani amu hon chu, Pathen hi worship bol ding ahi ti pa hi lesson ahi. A lesson chu hoilai a mu thei a hung um tile, achate ni Pathen worship abol hon pa hi, anu le apa Adam le Eve lesson masapen ahi. Amani jong Pathen thu angai hon lou jeh a chu nodoh a um hon a genthei thoh hon ahi. Hiche tabang genthei chu avel a achate natoh louna dinga chu, achate koma hi kilhaina maicham sem ti hi Adam le Eve in asei. Hiche chu itahsan. Ve le hen, Genesis bung 4 sung chu ve le hen. Cain le Abel maicham sem imu. Amani hi masapen ahi hon e, Adam le Eve chapa masapen te ahi. Hiche masanga mi umlou lai. Adam ahi, Eve ahi, abana chate ni, Cain le Abel. Cain le Abel in maicham asem kiti hi, hoilanga kona concept hi ala hon ham. Hoilang thu ham ti hi, hoitah a igel a hi. Adam le Eve Eden hon a kona, akinodoh hon a pat a hi, Pathen hi abot pan hon a, Pathen toh kiguijopna pa hi nasatah a bol hon ahitai ti. Hiche jeh a chu achate ni hiche follow bol hon a, a copy hon a, kilhaina maicham hung sem hon ahi ti tahsan mai. Amaicham sem hon ahi hi, Cain lou bol mi ahi jeh in, ahon soh ho ahi. Maicham hung sem in. Abel chu kelngoi chin ahi jeh in, akelngoi ho lah a, athao pen, ahoi pen, ahin lhing in, Pakai anga kilhaina hung sem in. Kilhaina sem gelgel ahi hon in Pathen ahou cheh cheh hon ahi, ahivangin Pathen in ahin ven ahile, Abel maicham alunglhai jo tan. Abel maicham asang tan ahile, Cain in nomo sa heh jeng in, anaopa maicham akisan a, ama maicham akisan lou phat chun, Cain in anaopa hi gambunga apuidoh in, ana that in, maicham ana sem hon result chu tolthana ahung soh in ti Bible a imu. Ahile hiche tobanga Adam le Eve in genthei hahsatna, Pathen thunit lou jeh a genthei atoh lou hon pa chu, amani a dinga mangthaina mo ahipoi ti lam joh ahi, ilah nom ahi. Hiche jeh a pat a hi amani in Pathen abel hon a, kiguijopna maicham asem hon hi, achaten follow ahi mo ahi. Hiche a hi Pathen houna, Noah in jong Pathen ahou a maicham asem mu ding ahi, Abraham in maicham asem mu ding, aban ban a maicham hung kisem ho hi. Pathen gotna iti ding ham, gentheina eipeh pa hi, mihem tamtah Pathen toh kiguijopna nei ho dinga chu, phatthei channa ahi ji ahi. Hijeh a chu i Christian hinkho jong hi tuni hin, nang jong kei jong, i Christian hinkho hin ve le hen, gentheina tamtah ito um in. Gaosapna ham ti chan geiya ilahna chang jong um jin, ahivangin hiche jouse hi ahipon, Pathen in eiho kitoitahna ding, ama toh kiguijopna hoibena ding, chuteng le ama toh chengkhom nomna lungthim inei theina diuva chu, gentheina ho hi ahin lhasam ahi ti ahi. Hijeh hin, hilai a Bible chang a, thupi a, Deuteronomy bung 1, chang 6 a itahdoh pau hi, tuni hin. Eiho jong eiho umna comfort zone a i um le sot tai. Pathen kahouvin, nang jong Pathen nahouvin, Sunday ni a Pathen houvin a iche a, maicham ipe a, hopsom ipe a, Pakai a kilhaina sem hi phajeng hitan. Ahilouva le ipi ham tuni a ideisah peh u hi. Eiho hi na mong mong a Pakai a kipehna tahtah chu jana hinam ti pa hi. Kum thah hi na toh kilhon a chi, i challenge nom hi dingin katahsan e. Tulai hi mi jouse hi kiselna thei ngen ahi. Thilpha bol kiti jong hi kiselna thei ahi. Thilpha bol a Pathen lunglhai ding hihen lang hile, tuni hin, eiho hi tuchan lom a, mite jou dinga thilpha bol jong chu kiti thei lou ahi. Thilpha bol vang a hipon tuni hin. Lamkai hon deisah deisah hen tin Pathen in jong tunia eideisah u chu. Atahtah a 2020 a hi Pathen toh chengkhom a Pathen toh hinkhom ding. Eiho hina pa eihon atahsan dan le anungjui dan a ikidena pa maimai chu hilou dingin 2020 hi Pathen toh kivopkhomna kum sung hi dinga chu tunia eikikou ahi tia ilah ding hi ikideisah u ahi. Ihung potdoh tahtah uva ahile numei lang dehlou ding ahi, tuni hi pen ahile Christian ho hinkho hi lhepna a nei ahi. Seijiuvin. Pathen hi kihou da le lhepna jong hi umlou ding ahi. Pathen hi hou lou uva ahile idei jouse bol thei ahi. Hichea chu imacha boipi ding hung chom lou ahi. Ahinla mihem khat chu masanga Pathen toh hoitah a kijop, kibol khom, masanga chu ipi bol jongle chu ama hina tah chu um jeng ahi. Ahi. Mi khat chun Pathen a dinga hinkho helpi thei teng le. Hichea hi Satan hung boi ji ahi. Hilai a gal hung kisat pa hi. Mihem tamtah in hiche lai hi hahsa kisa ji. Christian dihtah kiti chu nomtah a Pathen hou ding ti vang sa um thei poi ti um. Ajeh chu nomtah a ihou thei louna chu Satan in dihtah a Pathen ihou ding adei lou jeh a chu eisuhboi ding ti ahi jeng. Hijeh a chu vangam lampi iche jing lai a hi tunia genthei nei to ham. Genthei nei to a jong le chu thil kidang ahipoi. Igenthei lai sea chu vangam nopna ihetna dinga Pathen in eikoipeh ahi chu bou ve tia ilah ngai jeng. Hiche gentheina ho tah chu tunia office kai ho a dinga chu office a itobang lhepna nei to a hung hitan tin. College che lai nungah gollhang ho a dinga chu, nungah khat dinga gollhang khat chu ama a dinga lhepna lenpen maithei. Gollhang khat dinga nungah chu maithei. Lekha them ho officer len tahtah hi ho hi. Pilhing tah hung lou hite le mi tamtah kithangse hi. Agenthei dan dan le lekha sim lai agenthei dan chu hi ahi. Hijeh chun hiche gentheina pa chu nilanga nopna in polut bep ahi bou ve. Vangam lam chu tabang mama ahi. Leiset a ichen lai a hi gentheina tamtah ito ding ahi. Gentheina toh louva vangam a lut ding kiti chu thil hithei lou ahi behseh lou ahi. Pathen in dan thupeh 10 Israel te ana pe. Hiche thupeh 10 chu phatecha a anit uva ahile, lhing jeng ding ahi, ana um e. Ahivangin tuni hin ven ahi. Ijouse subukim dingin Jesu Christa hungin. Jesu Christa tahsan jal a tunia eiho sohcha ding kahi tiu ahin. Israel te vang chun hiche dan thupeh 10 chu hoisel a kajui a ahile vangam a kalut ding ti. Even tuni chan a jong hiche lunggel hi um jing nalai. Ahoilam pen sei ding hijongle, dan thupeh nina vang koimachan pilhinna nei jou ponte. Ahinla eiho a vang hi, Pakai jal a phatthei ichan nau chu. Khuchan lom lom a bai ding hilou, Christa itahsan a ahile, vangam a i um thei ding pa hi, Israel te sanga iphatthei chan nau khat. Bailam bailam chet jo ham tia lunggel a thei chan khat chu tunia ichan u ahi. Hijeh chun vangam lampi ijot jing lai hin, eiho umna mun a kon in, apha kahi hinam tia gel mai jeng hilouvin, potdoh soh kei u hitin. Kum 2020 sung hi challenge pha. Pakai a dinga thil thah bol ding le, Pakai a dinga kiphal theina, kiphumlut bena kum in nei hite ti hi, lamkai bang a dei ding ahi, Pathen in jong tunia hi eidei diu hi ding ahi nahi. Hijeh a chu Pathen toh kimutona dinga hi kum thah khat ilut be ding ahitai. Kum thah kum 2020 a dinga nikho masapen ilut ni hin, Meitei ten ahilou le Hindu hon midang dang chu khut khang khang ati te. Thil ho ajoh teng le, amasapen tah a thil hung kicho, sum amu ho hi, ijouse hiche hun vang a hu ati u ahi. Hiche chan a itahsan lou vang chun nikho masapen hi Pakai a dingin hoitah in kilhanna kinei thei hen lang. Tuni nikho masapen in thil dang boipi louvin, nikho masapen hin Pakai a dingin ilungthim pumpi. Ahilou le ijo chan in tuni nikho hin Pathen a dingin ihinna hi kipe hen lang hile. Aban hi Pathen in phatthei channa neisem ding te ti jong chu tahsan lou ding hilou ahi nahi. Ahinla hiche tahsan jing lai a chu kum ahung lhung jing sunga hi gentheina khatcha katoh lou ding ahi ti vang chu hithei lou ahi. Gentheina itoh ho jouse hi van nopna le van phattheina chan ding angai theina dinga chu Pathen in eigonpi joh ahi ti pa hi tuni tuchung ithupi a kona hi iseidoh nom ding ahi. Eiho hi Pathen gollhang te ahi. Khopi tol sunga education facility, best education facility eihon inei uvin. Medical facility ti jong eihon inei uvin. Societal living mong mong standard khat hi isei a hi, eiho lam kate hi, Pakai jal a chu, Thinglhang mi Manipur sunga mi tamtah um lah ahi. Tunia eiho hilai a khomun a cheng ho jouse hi igeldoh ham, igeldoh lou ham, phattheina chomkhat achang tei hite tia ilah lut ding tabang in. Chenmun dinmun sese a jong phattheina chang ihiuvin. Privilege tamtah inam mite, insung mi tamtah in amu jou lou hi, eiho ichan u ahi. Hitabang hilai mun a mun kilem tah a Pathen in eikoi u ahi. Tulai hi iven ahile, masang lai in thinglhang mi akiti e, ana kiti ahi. Tulai hi phaitol sung mi iven a le, Pakai a ding mi akiti ahi. Phaigam mi, officer ho, hetna chihna sangtah tah nei ho joh hin, Pathen in agon in. Khang hi kikhel e. Hijeh chun eiho, houbung mite jong hi, sangtah a Pathen in phatthei eiboh ahi. Hiche phatthei ichanna pau hi mangkhel lou dingin. I society semdohna a jing a jong eiho hi, mun kilem tah a cheng ihiuvin. Inchen semna a jong, ijakai a kibulphu nau hilai mun hoitah a um dingin. Hijeh chun, mi phatthei chang cheh jongle, Tuibong CFC houbung mite hi, phattheina achung achung a chang tei hite tia ilah lut ding nom u ahi. Hitabang mun a Pathen in eikoi lai hin, hitabang mun a Pathen in eikoi lai hin, Pakai a dingin tunia idinmun pau hi, Pathen loupi phondohna ding nei thei hitin. Chuteng le hiche kum sunga Pakai a dinga pan ilahna hin, nang le kei, jo chan in hangtah in, hangtah in pan la hen. Vangam, vangam ikinepna vangam chu, eini a dinga thil dang ahipoi, ti jong hi sei jong nom kei ahi. Hijeh chun tuni hin, seima bangin, lhagao lam hinkho hi ivet a hile, tulai hi. Mipi jousen blur kiche Pathen hitam ti jong ahi. Ahile, eiho a hi pan khat chu, khopi sunga jon seitan, ima jouse facility aumin, office going ihiuvin, naitong uvin. Ahinla thinglhang lama hi, Pathen natoh atoh nom, ahivanga hi mun kilem talou ti chan a sei thei khat in aum. Ikinelna aumin, toh le tham thu a mi aboi tan. Sum le pai hon a mi kiboi jong tan. Adih toh, adih poi toh, jat chom chom kisei a. Mi hi ama le ama lungthim sunga kipah thei gam talou. Itoh itham a jong kipah thei talou. Idinmun a kilungmong thei talou ko. Kuti society sung chu kihi ahi. Hiche chu hoiya ham itia le thinglhang a inatoh nauva kona ahi. Henge kong khat chun ipi imacha lou tia sei thei. Ahinla kong khat chun inatoh, isum holna pau hi guilty feeling kinei. Mi ni masa hijongle eilungthim tah tah a hi nom kisa talou. Hiti tabang a hi kipah thei talou thinglhang hinkho um jing lai hin. Eiho khopi sunga chengte, office a natongte, business neocha cha bolte, hina thei thei a, khopi sunga, kolpi sunga, natong a inchen semte ivangpha uvin. Koimacha kisuhboisah louva, inchen sem uva. Pathen a dinga jong hatah a pan ilah thei privilege chu eiho hin inei uvin. Hijeh hin Pakai a dingin inchen jong mang u hitin, inatoh jong mang u hite. Pathen in lamsau a eipui u ahi, Pathen in lamsau a eipui u ahi. Pathen in gentheina tamtah thohpeh dinga grant eibol u ahi, destiny eibol u ahi tin la leu hen inom uve. Pathen in amite Israel chate chu lam chomcha khat a Canaan gam a lhun a boi lou hina achimmo hilou ahi. Achimmo hina asah lou ahi. Thohgim gentheina imacha umlou hina Canaan a puilut mo hilou ahi. Ahivang abol lou ahi. Ipi jeh a bol lou ham tile, Egypt gam le la ngai kit inte. Sena le la ngai kit inte ti pa jeh a chu aman bol lou. Atep ti gam a chu nomtah in tonsot in cheng u hen. Hilai a chun husa u hen, inchen sem hen ti deisah jeh a chu Egypt gam lhangai louna dinga lamkah a gentheina atohsah ahi. Ajeh um ahi, purpose um ahi. Tunin jong vangam lampi ihon ahin, Pathen in gentheina tamtah itohsah ding ahi. Eitohsah lou va le hithei lou ding ahi. Itoh ding ahi. Ajeh chu chu Pathen toh bou le. Itoh lou va le vangam lopna ihet lou ding jeh a chu Pathen in eitohsah ahi. Hilai a achaina geiya pang jou ho chu mi nunnom hiding ahi. Achaina geiya pang jou pa chu mi nunnom hiding ahi. Hijeh hin Pathen in nang nakouna chom intin, kei kouna chom in, eikouna mun cheng a hi Pakai a dinga kitan nei tai man uva, in koi man uva. 2019 sunga ina tohdoh jou lou ho, Pathen a dinga bol dinga ina gel u, ina boldoh jou lou ho chu 2020 sunga hi boldoh tei dingin Pakai koma kipen in. Inchen isem u jong, lhagao thugil hilouvin inchen isem u jong, 2019 chan a iboldoh jou lou ho, Pakai kapuina a 2020 a boldoh jou thei dingin kigo u hitin. Eiho a dinga phatthei channa kum ahi theina dingin Pathen bel a, Pathen toh hiche kum kho hi lutkhom dingin kigo soh kei u hitin. Ilutkhom nauva genthei hahsatna in toh pau ahi. Hiche chu Pathen in eiho a dinga koi mong mong a, khonunga ama toh chenkhomna dinga, lal theina dinga, laichat theina dinga chu eini a dinga kituitahna dinga gentheina eikoipeh ahi, tia ilah a, nomtah a Pathen hou ding ti pa concept a kona chu gentheina ijat toh ding hijongleng poi inge tia hung potdoh a, Pathen hou puma mang dingin Pathen in tunin eikou uve, ti tunin phat a iseidoh nom ahi. Pathen in athu iseidoh ihon chauva dingin phatthei boh tauhen, kakipah e. Lalpa eingaisang ding ahi jeh in, chanchinpha thuchah loupi tak eigelsah speaker pa chunga Pathen pachat pen hen lang. A insung mite le ama ministry Lalpan sanga tamsen in kum thah a le amalsom ding sapchu mipite in ideisah nai bang tan ahi. Tunia ikikhopnauva ahung kaikhom cheng hile 560 ahi a. Ikikhen teng uleh kumthah lopna sweets kihom ding, mithai kihom ding ahin, ushers te khan ana gong kal u ahi a, chule New Year Bible verse le kilak chet ding, mipin sweets toh New Year Bible verse kilak chet ding ahi ti kha iva kihetsah kit in. Chule New Year Bible verse eisimsah tu U Phalchakim chunga le abikin kipa thu iva gen ahi. Tuhin phon ding poimo, CNCC te a pat in aum ahile, hin va pei diu. Tuni het jing sa ma bang chun, thaini le kon, EC hon le kon jing le, pastor te, pastor pa kum 50 lhinna, Pathen natoh kum 50 lhinna, Golden Jubilee aman diu ahin. Hiche va hin, ama pastor pa, hilai pastor pa, a insung mite, Mizoram a pat in hon hin se lam uvin, ahung kikhop pai le lungset in, hung hin lam tu kit in pen kit in. To pi thao to. Mi 18 jen hi tin, kipa thu le, lhina thu hi kum uvin. Jou khat le, an kipa lam get tin te. Pastor pa, houbung ahi in, amaho jong houbung member to ngai kigel diu. Kikhopna ahi in, lenkhomna ahi in, bu nehna la kijom le. Lungdel a, ani lah khom diu ti chu, amasapen a kahin ti hung hi ve. Sun lenkhom lamkai ding hi program bolsa bang chun, Nu Hoineo part 4 le Nu Chinlam part 4 in kahin lamkai diu ahin, nilhah tukum, tuchung Christmas le kumthah iman nauva kaikhom, nukhah pen ding jong ahitan, nilhah kaikhomna ding program simlhahna hin nei kate. Phat hom ding nungah Neichonghoi part 4 hin tin, phat taona Pa Thongkai part 4, EC Treasurer pa hin tin, vahchoina sahna Church Choir ho hin tin, Bible sim ding Golhang Isaac Ngamgousen part 2, vahchoila nungah Hoineilam, thupi speaker pa nei seipeh ding uvin tin, Secretary report, Secretary Christmas and New Year Celebration Committee a pat ahung in tin, mipi la sahkhom chule phat taona, Nu Hatsi part 3 ding ahi. Nilhah jan lenkhom lamkai hi Christmas and New Year Celebration Committee ho lamkai ding noiya, ina lenkhom diu ahi. Sun, tu kikhop khan, pung 1 kati uvin, tun 12 makhai ahin. Pung 1 a pat a hi, ina bel ho, ihin thah pan thei u ahitai, ti chu, adeh a mi nute ho in het uvin lang, lang ahin, alamkai ho, ana tou uvin katin, i mess card issue kibol in tin, nilhah bu neh khom hi, pung 3 le akim chan le neh khom diu ahi. Ibon uva ineh khom diu, koima akidoh, ami vel a akidoh, ti chu, kum dang a jong ana kiphal lou ahin, tukum a jong iphal lou diu ahi. Mi vel a kidoh thotho ding chu, ibol a houbung mipi neh khom ibol ham na. Ini na, houbung mipi neh khom na. Ahia chu, mipi ibon uva neh khom ding deina a, houbung in neh khom ibol ahi, ti vel chu uva ibon uva, ibu, chule, isi mong mong isi ni kipu diu, mi in nei diu, mi ha bu neh khom diu ahi. Achaina dingin, tuchung Christmas le New Year imanna ding kisai a sum le pai, ina toh khom khom chu, a list get bom a hung kipah in. Chu gel tin mi kan te ngai le. Ipi ham khat na suhkhel bol kilou ma hile, lamkai ho te ke to li suhkhel hin te, chu kan hetsah hin, CNCC a kona kihetsah nom hi chan chu kan te kipah. Tu jingkah a i thohlom hung kichoi khom cheng ahile, 5170 ahi a. Gari maicham ahile, 5270. Abona kigom in 1440 ahi. Tuhin kichaina ding lam i phatauva, mipi la sak khomna ding la puten la eina holsak un la. Ajo teng chule, Phat Khak Taona, Nu Chongpi part 1 in eineisak ding ahi. Tuni hun sunga, chutobang hun loupi, chanvo loupi tak mai, CNCC ten, je hun tolto dinga, neigon jeh un, Lalpa minin nachunga kipa thu kagen a, hampha kisa, je hun kiman sunga, genkhel genval, aum ahile Lalpa mina, ingaithem ding un, kagen ahi. Tuhin mipi iboncha keiva dingin, la chu sai ding un, ahun topna dingin pauchamna, Nu Chongpi part 1 in eineisak ding ahi. Kum 2020. Bangchai hiya, Pakai kimanchahna a thupi ngeitah tah la ngeitah tah kajah te ho le kangailhah te ho hi kikhelchan diuva, keiho a dinga phatchomna hi theina ding kabonchauva, na Lhagao Theng panpina ngaichan tau. Chule Pakai, kikhen ding chan uva, na la kasah uva, lengkhom kabol uva, eiumpi uva, na Lhagao umpina kitoh tah a lunggel a hung lengkhom thei ding, hung kilhahdoh na chan uva, na panpina ngaicha katao na, kakipoh dingin, ka Pakai Jesu min in. Amen.